Oke Rek, kali ini kita masih di Lumajang Elektronik ya. Pusat servis elektronik yang ada di Lumajang ya. Kali ini kita kedatangan beberapa lemari es, mesin cuci lemari es lagi dan lemari es lagi ya. Buat kalian yang mau order perbaikan, langsung aja datang ke sini ya. Langsung di sini aja. Oke, terima kasih.